Ya, toi fatalo fatu. Talo fatu ini. Ya inga pele o le atua, wa mawhai ona tātou mafuta ma tātou wheroai. Ya, i se avano le leima, se avano tā ua e tātou te tala noa ia ta maere nei po. Melo te talo ia o le avano tala noa. Ta noa i le atua. Hallelujah. Ya e lava se senga ma le tala noa ma le tangata. Ya ai. Ia le atua e ono le atua le anganga tātou te tala noa fo. Ia tusa ma aia inga wa mai tono lana upu. Se kau whawasenga kua kau ise meo i lau pepa kuspai. Hallelujah o te loa ia o le ua sauni uma tātou tala nolo. Ia tātou a o onga tu whasolo po tātou siri solo o whawau o le loto ngatasi. Ia petai o laso nei mane aso tai ao ia tātou te whio talo. Talo e tala noa i le atua, ia te talo mo Israelu. Ia te talo foi mo tua oi, te talo mo e o lo o i tatu ia oi. Amene. E tangata fie talo mo tangata i tatu ia ai. Hallelujah. Ia. E leo fai mai Yesu te talo mo tangata i ia oi. Afa mai Yesu e alofa tangata na ita ia oi. E o tangata la e alofa e tatalo e fo. Ia leli, ia, whawhera e foi nei o tātou ainga mai mo mai, wa mwhai o tātou mafuta i lunga o penga te whailangi, ia, whātalo whātou mai Samoa nei, i le ainga o le atua po tino keriso, talo whātou tātou tim mai whanea lupo, o lo o anga i pei whanea lupo, ia vi ia le atua, o lo o whape naona manuia lava le ngarua ngai whanea lupo, o te loa ia o lo o pena whain whamurianga o le uso, ia o lo anga ia tu mo ngaru ngai fale alupo fa tai foi mo lau talo mo fale alupo ia le tua a le fefi nei tau te fia tala noa anga i le mata upule o tatalo ia uma lo na tatou tatalo lo le te lo le wai malama uma lava me tau tatalo wai malama to inga tatalo wai malama i le fa ia tatalo ia wai malama foi le suafa fa ngai fa ia tatalo o le tulanga foi le tatou masani se mea. Ia pe ua avea o se mea foi le pe ua mama foi a tatou ia pe ua le noa i foi ma le winga i a tatou. Ai o le mele tatalo o le matua ta ua. O te whaingoa ia ui o tatalo o le tala noa ma le atua. Mana tua la tatou le tupulanga a mine le soifuanga whatangata. E te fia tala noa i lisi tangata. A foi lana e fia tala no le stangat. A o na lua fesanga o le matua tele o lua tala e fai. Tala no me foi ngati na e o ton fasa fai al loto tala no alis. Ai se awa o melo o tala no foi tala no e so se mea pe fai na onga e tala no alis pe fai o alava toi nga potonga fai e tau na intanga tala no. O a mai lo lai le tua o makwa muso ore se kalango fa tai le tua a talo foi lo tua ma fai o ulai te fiatana no ai le tua si le tua lo fiatana no ai le tua lo fiatana no ya o haleluya o no le melo le tatalo le tala no ai le tua o le awala o tala noanga a ile tua le fota to malama la o ino tatou tatalo io tatalo le o le awala fole le lua tu e tala no atu tala no mai e se masani tala no istangata na lo io ai saua tangata na mo le lua tula lako nge ia pia o lako fale ainga ui fo i le panko kami mai alanga ro ia ai lua e istanga te fa pena ia umai fali se wingo na tala noanga fode le smooth fode tala no atu ia uma tu leva no ile se tala no mai ai tu leva no ile se tala no mai ai le fa pe vola tala no wak fa pena fora pe ata tu tala no ile tua e mana mia foi tu leva no ile tua tala no mai ai o le tele lau time ai tala no ile tua hana le wala le wa fai ngor tu spai o le tatalo ai tala no mai le tua e tala no mai le tangata hale lo na nga pa ia to tala no mai le tangata hale lana upu tustusia amen o le tahua i o vaenga na e taun tatou mamla mai o le si foi tangata ua mafau fawaia wa ta mai tele tatalo
ona le amana ia nei me o ongo tatalo. So stangata lava mafau ua o matua poloa ia polo fesa tatalo. E susua na upu, e anoa na upu, e maotua na upu, e maurulunga na upu, e loloto na upu, e maotua na ana halanga upu, ia ua wha maurulunga tele na tangata. Tato uma lava pole alfa mai polo fesa tatalo, e mana o mia lava lea o uina le upu tatalo. Aisa, ona so se tatalo po so se tala e fai ile atua, e fai e fua ilana upu. E fua tatou tatalo po tatou upu e fai ile atua, e peisi lungo lana upu. Mela le fai matus pa ia, a tatalo tangata, ia tusa malana fionga. Tusa malona fina ngalo. Ona winga o lona fina ngalo o lana upu. O lana upu o lona fina ngalo lana upu. A tatalo lahau. E fua umaha upu lungo o lana upu. E le alu sa upu le atua e alu lana upu. Le upu le atua. E tali mai foi le atua ona e le sa upu. A e tali mai ona o lana upu. E a oina umai la tangata. Ina ia mawhai ona tatalo. E tele la uana tonu tuspaia. A e ina i vahenga o te fia watu ai sina tatalo mo tatou. Ia, mana a so mai tatou tusi. Ia e loa e tali le atua i se tatalo ale tangata whatuatua. E te tali tonu o le tali imana fino le atua. E se i talo mai lima whana ua le atua. Amene. O e tali tonu la e tali le atua le tatalo le po ale nei. Amen. Tatou e whenga i masu engo neva yaso o e tali tonu e tali le atua i lau tatalo. La tatou o whengeng tuai o maisin tatalo. Mai le whengeng tuai. Tatalo tangata e ngoia ia pesa. Lai tonu o tuspa ia. So lau tusi mo mono fo inga tupu mta upo e wha. Lea mai e ia kopo e le whenga inga fau. E tā ua tele ao ngā, o le pura iei e ua ao ngā tele le tatalo whatau anau ar tangata mi o tonu. O le pura nā whatau anau. Pei fōlele e fōringa mai ua matua tātou tau mawhai e tau anau le atua e se tani o tātou talo. E ai lava le upu e sere mana i e tu i e wha Samoa. E sui e le upu na whatau anau, wa tau anau se mea le e kau ki aisi. Na e kau ki kama whai e peki se mea fōlele. E au kā koe ni ka ngaka aisi. Mua mua no fua inga mata upu e wha. No fua inga tupu. O whai upu se furu. O loi e nata talo tangata e suafa ia pesa. Fai maila na tatalo lela o wha leo a tuar tatalo tamana, por tangatana. Fai mai, ua wala au watu ia pesa i lea tua o Israelu. O la meri a pesa le fai, lai wala au. O le wala au la le whaonga i, o le tatalo. E leo le wala au fo lele, sole! O mai o le ua fai le mea ai. Le ai, e leo le wala au nga. O le wala au o le tatalo. Fai mai, ua wala au watu ia pesa i lea tua o Israelu. Ok, ora se tato fa wol fai tauina. Po la vala au po la tatalo. Ua fa pe hatu. E fia manuia u ia te oe ma fa lau teleina lo ulau ele ia te au foi lo au ma ia e leo mai ia te au aine leanga ina ne tinga ina. Mai upo tatalo. E fia manuia u ia te oe. Salvala au tangata i ele mele mana o ai. La tongi mai whengeng tuai fōlele i ai loa lo mana onga. La tongi mai whengeng fō tu se Filipi i ai lo mana onga. Whai mai e fia manuia hau ia te oe ma whaalau teleina lo ulau ele ia ia te au fōi lo a ao ma ia e leo mai ia te au aile leanga ina ne tinga ina hau. O le whai unga o le tatalo. Lo wha mawina tu stala. Hallelujah. Ia le tali le atua. Fai mai le fai upuna muli le laina na muli fai upu. Na avato le atua ia te ia le mea na ia whaatonga tuai. O le ale upure i whaatonga. O le whaatonga o le isi lea i tuai ngā te talo. E loa le upu whaatonga i langa e ngai whai runga. E leo le kure e ai ua o se upu fwene le whaaleo mai se mea o na i lona loto. E
Ta fia faya ne ata apa au ta telelele le tua. E ta fia manuia hau ia te oi. Mana onga tu usa sao i le tua. Ai o mai le laina muri fai mai. Na avato le tua i le mea na ia. Fatonga tua, lala mena fatonga ia pesa. Yo te lo foto ai tawale talo te malonga. Wa ke le aka kakalo eskia, kakalo a tavita, tatalo, alena foko ai kawale kakalo arkangaka lea. Fai sa o ia pesa i le tua. Ka mai ke makongu, na fai karangosa. Fai mai le tala ale tustala. Na avato le tua, o mana ia upura fa nga mai fa ele ngana e Peru. O lo fa nga ine fa pe tani, o fia fai tawina la New Living Translation fa pe mai. He was the one who prayed to the God of Israel, "Oh, that you would bless me and expand my territory. Please be with me in all that I do and keep me from all trouble and pain." And God granted him his request. Grant. Masange ka koia onga. Wale menga le faunga ngi fale a onga ma mai a onga mai Samoa. O le grant. O ame la ver grant. O le me fale a onga. E ka o le grant le wa mai le grant i fale a onga longa winga le a onga malea onga le ile grant mai le malo. E ka ngora le grant o le. Me ka se lengi fa king o manga onga. Ua grant longa winga o le feso swangi o le kali le o mai fai ele me le. O le kupe le a sa sao mai langi si mea fa no ko. A fe ele grant nga mai ngi o fiso ha on fai me. Fa pe ngal kala isia. Fai mai le fa pe tandia, and God granted him his request. La mana ongo tangata pui ina nei leanga fa lau tele lo na lau ele ia lavea ia te ia le ane tali na tali le atua fa mel fa Samoa na avato le atua e tusa mele na fa tonga tua. E se meo e sauni te fa tonga ile atua. E ai nei mana onga fa pitoia no nei na lo tusi tau te tatalo fa pitoia pone. Ai wa o mai tatalo ia pesa. Fole le ina yo tatou loa a fai na tali le atua tangata le na grant le atua lo na mana onga pena avato le pena tali le atua lo na mana onga. Ia fa fela kaku. Eu ila vai le tusi o tatou ngo tuspa ia fole le fa pe ona tali ele atua tatalo a Rokeni. Ai ia lo tu ia oi. Ave ese ia pesa a tu ia oi a tatalo foi na le pone o tangata o amioton. O le amioton o le atua. So kani foi le atua no tatalo. Amen. Tatu o tatalo eskia, ese se ona man tu tatalo eskia. Fai mai se si kalo eskia nga fai ele masange ele fa na o le atua. Fai mai eskia. Ia le falong so ya ka ko kalo eskia ba sang volele e manatu lo wa lo mo yo luma mal fa ma honi tatalo vole eskia nga fai ora lata no ti o fai mai le tua fai sa ma vaenga wa nga fai le tua ya isa ya alo fai sa na ma vaenga lo la lata no a tatalo le ma sa na falong tato talo na ona fa sanga ile o ia le pui lo na fale ma tatalo ile tua le la tani le tua le fieta usang lo sulima Sulima. Ai na le statalo eskia silia kulma ngai ale ko ke fie kalo ngai wa passing akalo. E le o winga lo tala ule toyonga. Ala ya nga talona. Ai se o tatu tala no le statalo eskia ese mai tatalo na alfa poponga sulimon tausang wa tatalo na eskia le masane lo ke shana. Ona ua fai atu le toya Isaia alo fai eskia wa umalongo kaimi. Ele o kusia se me penga wa monon time a na fai ele atu ale fai sana ma vaenga wa lata noti lo no wingo na me wa monon kai mi o saungi le se saurunga ngo fo a va ko ya eskia un kak mano oki kusa e muso e oti kusa e lo eskia ma fa wa kiri fo le yai lo no wingo ko mano eskia ke el finga lo le tu lo fai mai le tu sa ma vaenga sa ka fa pe wa le la ngore tu la feta lai mai ke lo feta lai lo le tu se mele se ko fa ka ke fina ngalo le tu fai lo la ngalo fina ngalo le tu a sa fina ngalo le tu ave mai eskia
le atua ye toi manatua lo mo yo luma male fa maun le ai mase me kasinga fekarai me ngo soria ngo usika ye me uma fai ia po le watu le tatalo eskia ye le atua la fa mai le atua sa oi eskia sa oi mai lo eskia isaia ko fo ye fai le la fa popo ka usanga su lima maka ukia nga me ke lo le kupu mo tatua nga tupulanga fa maka fa pe ke wo uma ka fon kalo ala ku se fe o sisi ya va pe wo sa wa fa ilo ma ya o ele tu ya ta e sa un sa ma vaenga e te uma pone fa maka la sa ukari kanga ke lo si le ku fa fo ma vala a wa ku ya nai lo le laka ko kongulonga winga a mo le leiro ka makau e ke le karia tau te le taria ina le lo pe fa pe fe me menga ka ai sa manga pe fe kanga pe pelo fa penga le al ka malo le nga la kwa isa ye fa ye sa un sa ma vainga ya taria le le eskia na taria ngusanga nga fa asanga eskia le wolo na fali matangi le tua tatalo o le tatalo eskia na fa manato eskia le tua lana savali male fa mahoni no luma wa olo ngi e se forma nga yo melo savali ma fa mahoni ya awa kali ele tu tatalo pe o tem fenta fa makala fa pe sa se vala au volele fa mai le tu e sa oni sa ma vai nga lo to lu ma na fa na o le ha e hoti ale ka ke ma fa wi fo ka ika ye e ke lo pi onga la savali e ke le pi onga. There are so many piong, no saong. So o le hala ka kala a fai le tu pe ka fa longo i foka i ka ye mo kwa ka le fa ma o ni ala savan. Le o ka fa pe ku lo ka sa mo fe au fa ka ke le o le au sala moro ngi. O le winga le tala ma ngai i o savani mo fa ma o ni lu mo le tu a. Wa tani le tu le vala au eskia ona olana famao ona olona famao ni lan savan le ola wanana le tali ile tu ona famao te lo le sia wana le tali le tu ya tatu tal o tatu maftanga mai ile relationship ma le tu famao ngi le va le tu matanga le sila me le tu wa na tali le tu tatalo te lo tangata o le famao arma ngai o se lo na famao ni ko sefe mai mare on foi o kuma longa mai ke le yo mai nga mai ia nga mai mo le launa au fo ele ngi lau makalafia o lau o mati mai ro ko mai fai lona le manu o sai lon tino ai ai la tatalo eskia le e se le manga ia pe si le mta pu suma le iva le lua tupu o le tatalo la le eskia fa ali ai le mano le tuai ma le matautia o le tua fai busuma lima la wong sa ia fai ka wako tau suiva fai mai fai busuma na iva suma lima ona tatalo atu ai leo eskia lumo Yehova fa pe atu yo vai ya se fa kula ukana le o le taimi o eskia sa ia ta maloa sa ile tupu asuria ingo ya sane rivi la e ilanga tai au polanga polikar ka ua ingo ya ravesaki wa saulo la mana tua la le te lo malo te mina na fa umatia le tupu asuria e o ia tua uma malona na susunu uma fa tama ia tupu asuria le la wo o mai ai mane tala i aravesakia eskia malana tala fa apea a olea nga fa umatia uma masusunu uma tua uma ele ilave ina malo ye o lato watua ona tulo le eskia matalo le tua le la fai tau natu ona tatalo atu ai leo eskia ilumo Yehova fa pe atu yo vai le tua Israelu o le afio le vao kerupi o oe lava na o oe o le tua malo umo la langi na e fai le langi male la langi yo vai ia e ni liu mai o fofonga ma ia fa fonga mai fa sila upo fa suma le ongo tatalo eskia yo vai ia li liu mai o fonga ma ia e fa fonga mai fa mata e fa longo tatalo stanga ta fa pe ile atua o le asa fai ka
Le asta to faitau. Mua, fa maurunga, lua, le mafaufau. Aore tatalo tangata e pipi ilo na loto ile atua. Te loe ole fellowshipi, po le sootanga o le tangata le skia ma le atua ma kua pipi ia. E lata skia ile atua. A lata o e sistangata, e leo fiofia o tala e fai tangata. Ua maasani lua tala. Ua maasani lua whafsangai. O e skia o tangata o le atua. E le iai nisi upo e tau a fei ai. Pa warwala o e skia, li liu mai o fonga mai e whafonga mai. Ia sila mai o fonga, ma ia e sila fia. Ma ia whafonga mai i upo sane rivi. O a upo sane rivi. O le ua awina mai le tase e fai le atua soifua o ravesaki la lea. Awina mai e sana rivi ravesaki e fai le atua. O le fai. Sufitu, yo vai, e moni ua whaatafuna ina e tupu a suria o nu ua atoa ma o latou lau ele. Wa latou la foina atu foi o latou atua i le afi. A wahele ni atua i latou. A o mea na whaia limo tangata o la au maa o le melea. Wa latou wha umatia ai latou. O lene, yo vai, lo matou atua. O te ai o yatu ia e whaola mai a tei matou ai lona lima. Ina ia e loa ai e malo umalaulang. O oe lava o Jehova o le atua oe. Na o oe lava. Si, whafonga te talo tangata o le atua. Lewa sau le tangata e suafa ia ravesaki. Sau e fai i le atua o eskia. O lana faifainga e le lavea ina oe lo tau atua. Whapei o malo ia na wha umatia tupo sana rivi. E le i lavea ina i latou e o latou atua. Na lafo ina whatama ia la ele whatama ia malo e o latou atua na susunu sana rivi le afi. E le lave ina foi oi, fai mai tatalo te malo eskia. Wa whatafuna ina malo ma o latou lau ele o latou la fai o latou tua a wā ele oni atua. Ua tatau wai matala whea ngai, ona wha umatia a suria tua ia, ona ele oni atua. Mo meo maa o la au, a o le atua le au ono eskia. Ia, whapupur tala. Na fasioti le angenua le atua. Tangata ia. E le ngai oile atu se mea. E anga au kau ngā le kai au oi me ka elie. Kasi ale angelo pingia a koa. Hallelujah. Ai, whailo tua au ke ara kulelei ar whare koe whako ko ara kusire. Whai ai. O la kolelei ia koe whako ko on whai kaupo when me le whasero le angelu asuria. Amen. Wale ta talo tangata o le atua. Yo vai whafonga mai e sirisila mai o fonga. Wa awina mai sana rivi le tase whai le atua. Wa lato what umatia nu o lato lau ele. Ma o lato atua wa leo ni atua. Ia la sa o talo eskia leo ni akua. Wa sasawa e alala wari ia la fo ino atua wa. Po le arke ke leo kua. Le isi akua e mingoi. Le sia kua emo a whaia e kāmwange wangel maka o le atua whapea ia e uma e whapea e le ngai oi o atua mate a o le atua le au ono eskia o le atua hola. He's a living God. He's an almighty God. He's an awesome God. Amen. E leo se atua tu whapea le mingoi e o le atua ngai oi o le atua hola, o lo hola pea. E o maila mi kai maila kua, fa wale tala alwa vasak fa mai. E le la ve inga o kou kua. Wa vai malo uma ia maku fasia. Haleluya maku ai maka ukia le fasi ia. Ale amata toile. Fai upule e mua. Haleluya. E matua e mata utia o le tali le atua, na tali le atua tatalo eskia. Tali foi le tua lau tatalo. Tali le tua talo eskia I ai o atu le sima ta bulus fulu to tali foi le tua tau sanga sul lima ya eskia. To tali foi le tua ya oi. Tali le tua tatu talo. Te lo ma kwa fon kakalo nga wang fon kakalo umaka ape ai makwa le lope kali le kun kakalo. Pe wa fetsai samba ko foi la fon kakalo. Kari ko kakalo le ka ma fo po kali le ko pere. Hallelujah.
Esta singa ofisile e te malo lo la fe mai ka iro. Ta talo na mal fenga in tuai tau te loa tali le atua o le atua lava mai le vavau e o mai lava i le faa vavau. Mai le whenga inga tuai ele i mukta inalo na mana e tali fo i le atua i tato. So tato wa ai talo le tasi tato talo i lo. Haleluya. Fatalo fo lo tua mai whai mai maupea ngā whapea ele vave uma. So lau tusi le e whesom tā mua whai so lima o le talo leo o le talo fo le mo le poto whale nganga. Spiritual wisdom. Prayer for spiritual wisdom. Ta talo vole le ina ia mau le poto fale nganga. Ele le poto sa lau. Poto sa lau mau aso skangaka e ko anga le aonga ko anga fai kaukus. A le poto le atua e mau tangata e vala au. Le fesom ta mua. Mea kau ke maka e poksa lau pe lotu pe fa pau pe a e pot e ata mai ia. Aisa ko anga le aonga ko anga fai kaukusi ko anga fai assignment. O le poto fale nganga. Ele mo fi. Fa nga i so tanga male nganga pa ia male atua. E fa so mta mo fa pe suma lima. Ile fai upula le suma lima anga suma le iva. Le la fai tau natu. Haleluya fai mai fai pe suma lima. O fa longo lo to fa to tua le li o Yesu. Ma lo to wa lo fai le au pa ia malava. Saulo suma le ono. O le mea lea o te le mapuai i le whaftai ona o tau. Te lo le siva o le vahenga lona lima le tatalo e fitu nei tono tuspa ia. O le Thanksgiving. Prayer of Thanksgiving. O le tatalo whawhitai. Te lo te mile a matai tato praise and worship. Le mo whai tato whawhitai. A tono whapesta ngata. E wakalela wafoi whawhikai o le lopoa me a whawhikai. Le ai. Ke lo whawhitai. A fatu langa whaftai tono praise and worship. O le si lea la asanga po se fasi tepu mawalunga le meta worship. Thanksgiving. O lau tatalo whawhetai. Ia, a tono whapenal manato sistangata. Wa umafoi me whawhikai le aku o rasi si mea. Ai ngalo ia tatou manawai, tono manawai whawhi. O le oke sene, o le asa tatou whawhetai pe a whai malamaruka e au fiu. Sorry. Ai furu mai. E furi akurungo fale kongu. Ai ape amala marta e olai. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Siria kunga ngai Lord fang wako ole lo pola kamil po ngarwa. Whawhetai. O mana tua fōrere na ua o whainele mata apulo tatalo o mana tua le na whele tala pestene la onga ia le pela se fulone la matou ia sai taila un tuspa ia. Le pela to se fulu foi ngoi fa manolo ai te o manolo ai foi ngar ko rua. Oi ko kasi. Foi lo ko kasi. O tala sa tuspa ia ngalo e worship. Ale worship ngale ngana elina alo e whawhetai. Te loso se mea lava e se tāua e lumone atua o whawhetai. Amen. Ina ua whaalongo ta malo e whatuotuo tangata. E le ito e mapu. So e maka ukia ko i ngā holanga ka kalo so. Whai mai o le mea lea. Lea mea. Langa ua whaalongo lo tō whatuotuo le li o Yesu mo lo tō walo lofa i le au whaola inga mo tangata pa ia. Whai mai o le mea lea. O te le mapu ai whawhetai. Whawhetai te mi. Mo te lo le sta talo le e salmang. Whawhetai. O te le mapu whawhetai. Whawhetai so stemi whai mai. O te le mapu ai le whawhetai. Ona o tau, resi mele ng wheta malo ilan whaftai. Tau ngō ka ngaka ngi i te tarwha mai. O tau o tau iau ta talo, lale mele tau ai ta talo. Lale reason, lale mafuanga le na leina tau le apostolo tangata nei. O le mana onga le apostolo. Ina ia fo ai atu ia te o tau ele atuolo tato li o Yesu Keriso o tamai. Ona le mamalu le nganga, ona le poto mal whalinga. Ina ia o tau i loa le lei. Lo le lei o ia suvalu ia faa popula ina mata o tau loto ina ia o tau lo le winga fa mo wai lona vala au mai ma le winga o faula inga me le lei o ilana to finga o sili mo au pa ia e mana onga na apostolo ia mau le mele tau le poto pole ata mai fale nganga spiritual wisdom
Fai mai lan tatalo ia faa pupula ina mata o outou loto. O lan tatalo na. So le mana onga foi ne mo tatou. Ina ia mataratala mata o tatou wanganga. The eyes of our understanding. Ia mataratala. Ia pupula mata ia iloa mai ngata mai proximale. Pupula mata o tatou wanganga tau te iloa atu me le mawhaine whai iloa mai le atua. The eyes of our understanding. O le mana onga no na apostolo. Ia pupula mata o tau mua whaafetai ona ua whaatotua ma lofa rau pa ia. Tau tatalo mana onga ia maua le poto mai le atua. Ia iloa le iai le atua. Le knowledge ina ia mawhaio na iloa ai le atua. Se le mawhaila na iloa le istangata le atua se longa ua pupula mata o lona anganga. Hallelujah. Ia whai mai, ia whaapula ina mata o tauloto. Ina i tau lo le winga. Le winga o wha moe ua i lona vala au mai. E se seo malama i le mea nā, le whaora ina. E se seo malama ia ma le vala au le atua lona soifua. So mana o ngana apostolo na whaifo ina tau le atua le tusi lau pa ia i Efeso. Ia malama vai, ia o tau i loa le winga o wha moe ua i lona vala au mai. Ma le winga o le faulai ngā mea le lei. Faulai ngā mea le lei. O le faulai ngā mea le lei ia. Ua ia malama le au pa ia matangata umanei. E iai le whaaputu ngā mea le lei. O loo tapena ua umon tapena le atua mo le au pa ia. Whai mai, ma le winga o le faulai ngā mea le lei o ilana tō whinga ua sili mo ai. Mo le au kakaa, mo le au le whaorainga, mo le au mātutua, mo ta mamtina mātua. No, mo le au pa ia. O ilana au pa ia. So ua umanga, kei loso se matua alofa e ngā lue mo lana whanau. O le atua alofa. Wa lewa ngā whaaputu o le atua me le lei mo lana whanau. Mo le au pa ia. Whata alofa le stangata mai whai o tā ua le ua whaapuku i le atua me ia mo tā ua. Amen. Ai whata alofa le spitu mai whai, ai manga o miel pupula o tā mata ina ia tailo. E ela malesi me ngai fai posuma le iwa fai mai. Ele ngata ia I lole winga o mei o fa aputu mo au pa ia. E sili mo au pa ia. Ai fai mai. Ma le winga o le sili ese lava o lona mana ua ia I tātou o e fa atua. Mangingo le lei. Ma le winga o lea o lona mana. Mana o lai fere mana. Mana o lea tua. Oi fea. Lai ai tātou o e whaatotua. E tangata whaatotua I. Amen. Ia I lola le wingo le mana o le atua I e o whaatotua. So tangata whaatotua ala. E mana o mie mamalama I le mana o le atua nei tonu ia te oi. Ma le wingo le sili e se lava o lona mana ua ia I tātou. E le o whaapea mai. La ia ia lale. Ma le sili e se lava o lona mana la ia lale. Awa uia ngā se monga apa au kasi ia. Le ai. Le ai tātou o e. Mangingo ia o e whaatotua e tusa mane ngā luenga alona mana tele lava. So le mana lao le atua. Mana o le apostolo. Ia popula iai matau ale opa ia I Efeso. Ia o lātou loa. Le mana o le atua ua ia I tātou. E leo whape mai. Ua ia I lātou. Le ua ia I tātou. Fai lo kwa oi o le mana o le atua le ia tātou. Koe fai ai a ka waso whare nganga ka kere I loa. O le tatalo la lea mo le meta o le spiritual wisdom. Ke lo le ska ngaka mo ko ele ia o ngolongo ranga a makauki al fa nga inga le atua. Mene ngā o le o ngia o ngā fule le whape mai ia e whao ngā le atua le ai. Tana paulo kare se konito ia whai e su mo tato poto. Ke loa a whaatanga le atua, a whaatanga tangata Iesu e whai monga poko, e poko o ngā poko Iesu. Ai le o songa poko. Poko ka koe alua lua, kare intavo.
poto Yesu maka ukia fa nga ino tato melenga o foi tangata ne va ai o fefe o fai mai ola wali o kere vai o ngia o su upenga kama ye fa la fa nga upenga lengi of ava ai de fingo va venga i o manga ku foi nga tangata le ngi vai kai o ya onga yo ko lo mo context mo ka siri mo principles mo WT40 yeah ele fa peru ngola tala o fa le nga ina onga ai ngor tala na tangata fai fenga onga o ia no ka fa so fi au me foi nga na tupu tu spaia su upenga kaka ia swa li wol va o mai fa mano loma me ale mau wa isi ke mi ngaro ia Petero fa Yesu o maku me uma maku makama kingama ku mare va ku mare upenga ku mare kaka ku mare foi ai mako mai mako mun muri ko ya o la sama ko me mau ya o fa si foi ngai ka ola la me mo ngambe fa ro kan ke no la kali Yesu kali a Petero o le toi fuota ina kali a Yesu me ngakai kat ia fa nga kamai nga fa umange o pe o mau tama lo Pero me suma li me lo talo le tu ma ai mortalo e tani mai ia a faina ta talo Paulo mo tangata o Efeso e popula mata mana o mia foi tatou fa pula ina o tatou mata fa le nga haleluya kako ese mai lo langa foi le fa ola ina ngaka I o le fa ola inga lo manga mia keme o fa ola inga lu dunga o Samoa ala haleluya fa mo le la fa tatou maftanga talo ona I ngoa nei o te fiatu ina to le mai mo mai tangata ia e le pepe o le pepe ua tasilo na masina la ua ave nei ne usila na whanau mai tasilo lo tasilo na masina lo matua ele susu lo tina ele susu fang susu le ima se mea ma fang fai ia watu lai fa le tonu ia la uto o ni usila le pepe mai le o ia la se ngo fai lo mai ai o le pepe tasilo masina la ua ave nei usila tau tatalo ai mai tau mai a misia tu lesi ai pingi mai lesi ole mana ongolo no lua le fatua atina po le tina atina ia fatua le sunga fai la ungo tala lake o le sa o ia na filan tau tonga ia mai tau tonga toso tonu se furua toso mai tua la atatas o wa te atas ai o nei le fia ma tuto tala noa e le ima tau tonga na fai le aso na fi mai le nei te mitele na toso itu wa saufa ata o le tuma ai fai tau tonga nafi ele o se tuma o le fatunga o fura si ala o fai tau tonga so lo il tato ma fo la fatangata o iai se tulanga fo le o te lera fianga ala ia mar pepe ai tato teilo ele ai ma se mea fenga tai le tu o mana tu ar te mi la fat pui a Petelu ma la fat pui fo le sto ino Petelu l'apostolo ala talo le calesia che ia cu mar fai co che con si mai canga solo Petelu ora talo ale calesia la mento na lulu ma fui na tatala ia le angelu Petelu fa pena foi dal pone mo mana on fa pitoa nei mole tina le la sa uni le sita otonga mai le temi na fai tau tonga e le ma fai na ta oto fatunga ole ona e pito I tua fatunga o luma I le fai tau tonga si tatalo o fo mai fo ia e moni lava ile mlata mai ai muta a ole atua le la tatalo I mol pone I mole fatua atina fa mol e talo fo le talia ia le atua talo ia pesa tali le atua talo skia tali le atua talo polo male ano mau talo ai fa fela talo pone e tali fo le atua tato talo amen mana ongalo no lua na mana ongalo no tolu tato talo fa ftai tamala ia salele
salpen to tau ye lungo le Facebook na o kango tu watu ai lunga ia watu la yo ia mai langa wheelchair ai si mai tutuila o neila le uri ai text mai lolo na fine ma mo moli mai faftai ile tato ile aingo le tua matar sanga fa malolonga ma lama ni tai over to watu lungo long tamala o ana nafi ia sale ma fai ona nga yoi wa stroke atoa tino atoa tu mai lua lima mai lua ma tino atoa ia sa fatu la ia nafi lona lava fatu tu ai upu sa tufa ai o nei ai tala no mai text mai lona fine va mai fa afetai vi ia le atua ala mai lo tai au tu lo lunga ia la aloi o alu langa wheelchair e au noma se so swani tau fatu lunga e au noma so swani tau tai o no fola na fim fatu o tango lima wa lima to ina le mfana ngalu lunga fatu li swa fa yesu tu mai lo lunga tango lo le fusi fa peto ina umanga fusi na ke fusi o fole le mo kango pe o omi mai le ngau tu fo le mo na suila pala ai fa mai mo to ina so aku yo so ese lona ia ai ku ana nga o ia le langa pu e mata mana o pu e mata ia o fatu tua ia le ua mai le tala fia tua ia lunga nei tai au savat se lo mo ko manga o mia tangata na o mia tupu foi va venga o le tua mana onga na lona fa o le tamaita e ngoia vaine from Australia o tolu vai aso talu na ta oto ila na pepe so o la manuia la na pepe a o ia ile vaenga sa fa atino ta otonga o lo ia fa le ton ata to ma fa faula i foma tato ma fa le nei foma i fafo e al ma fa tang samo avi fafo na o fafo ta mai foma e fa ka foma a fa fonga la ia i ta otonga le o le ta oto fa fo Australia a le fa le tonu ta otonga le la mana o mese talo o vaine le ngosti na fa mo vaine o tolu va yaso tanu na mai ta otonga o lo fa le tonu me sa fa ta otonga ia mana o mele talo le o mele mana onga na vaine from Aussie ia mana onga lo na limo le fa fine ia Nancy o lo ta oto fa le mai o lo na tu ma lo na moa e tinga Nancy fa mo mole o le pepe o tina o salele o vaine o Nancy mana onga no ono o le atari ia faolaina Simona Sofara all the way from Aporimauta o lona ingoa o faolaina Simona Sofara manga ile ngo se atari ile o le tamaititi ile fato a ono tausanga lona matua na taia ta vale ia o lo tam faila e faatino aini tong fitinga mo ia e ai ono tausanga lona matua lona winga pe ia ona e tatu fanau ia lo mo miela tatalo ia mo le talina ia faolaina Simona Sofara ia tatu yo fatasia mana onga nei haleluya ole tinai mai taufusi ole tinai a felicita pasi une ia famole mane tina sunga le fafenga ia lempet soti lona suafa o lo ta otone fal mai lona fatu ia manisio a unga lo afiai mana onga mala na mo tatou o mana tua nei te talo eskiele lua tupo sumaleva ina ua mafai ona tau fai fole tangata ile atua na lula eskia ma wa fofola ilu mo le atua ai ta talo ile atua mo le tusile na au mai a Sanerifi te loa fape na le ata le afefi nei o ingo uma iau tustusia fofola ilu mo le atua tato vala au ile atua mo ingoa nei o tina ya soti o le tinaya Felicita, o le atalia faolaina Simona Sofara, o le afafine ya Nancy, o vaine mai Australia, o salele mai tutuila, ia ma le tinaya tina, ma le pepe le o mauolo na ingoa. Valu le leima na on wa sa une tau te vala au le atua. Le la fofola i lumo le atua le lisi le. A fafonga mai foi se ma mai tau mai tatu ainga mai mo mai o e ngase tu ia ma oi tonu ina. Haleluya lela tatu talo mo tatu uma wala watu tatu tu lai tatu uma I fafo tatu fana ie fa mole tatu nga lue fatasi haleluya silima minute tani ale tu tatu talo haleluya tatu foi mai mo mai au e mai ia fa mole ele
e pulea o e whainga lau talo. Ai fia tō tuli, ai fia tū lai, ai fia nofo, paua lea tātou whangaina le tatalo le loto ngatas. Te lore melea o ina nei tātou o le unity. Tātou whangaina le prayer of agreement. Tātou tatalo ua tātou agree whatasi. Wa tātou ioi whatasi, ile laulangi. Ile melea tātou te wala au toi le atua. Hallelujah. Ia si elo wa ao. Hallelujah. Le lau toi whamanatu atu o le pepe, tasil maasina lawe ni usila. Ele mawhai o na ai, ele mawhai na susu, ele mawhai na susu lontina, ele mawhai na susu whang susu. Le ai masi awa tasil maasina o lo ni usila tau whai na tau tonga, tau whai na tong fitinga. O le whatua ia tina, ia tātou te talo ina ia whaingo fie me umalava. A wai leise me whaingatai le atua. O tamai asalele, o Vaine, o Nancy, o Whaolaina Simona, o Felicita, Pasi Une, ma le tina ia Soti Chuang Wang. Ia, o ina tōna mo tātou mana onga. Ia, sauni tala no atu le atua. Tali le atua ia Pesa, tali le atua ia Eskia, tali le atua ia Paulo, tali foi le atua ia tātou. Hallelujah. Ia si ilo au, tu watu sa o loi le atua tātou mana onga le a whiawhinu nei. Hallelujah. Ai fia tō tuli le si meo iai. Hallelujah. Ia. Sauni fo tātou sauni whamoremore. Praise the Lord. Ia, tala lewa noa whamoremore. Hallelujah. Au te popore fui o tafa. Langa e te leo tatalo mo sisi meo lo e tatalo a ngai sa o le langi a tātou tatalo lumo Nofoali'i o le atua. Hallelujah. Lela whae e lo ulima e lungo le lisi nei. Hallelujah. Whae e ye lo ulima. Praise the Lord. Ia malela a tātou tatalo. Tala lewa noa mo tātou umane a whiawhinu nei. Hallelujah, tātou ia whatasilo iai. Lea tua mātou wala au ia toi. Si iai lo leo au te pole au tafa au te pole au ele whamsino ina fua lesi talo lesi. Hallelujah. Tala o tātou leo mai lo loto a toa, mai lo manatu a toa, mai lo malosi a toa, mai whamaoni pone nei. Hallelujah. Lea tua mātou wala au ia te oe, ma le loto ngatasi pone nei, ma tu ina atu ia te oe. Mātou whalongolongo nisi o tatalo i la tau o e o lo ta uam tustusia la ua fionga. Pei ona e talia la tau tatalo ma la tau wala au ma la tau whatonga. O e fawaa ia te i la tau mea na la tau wala awai ia te oe. O mātou i oe la upu, o mātou taritonu i la upu. O mātou tatalo foi whae e o mātou lima i lungo i ngō i la tau nei. Tuina atu ia te oe le atua. Lo iai se pepe lo au ina atu New Zealand. Fai tonga fitinga ona le mawhai ona ai. Tasir maasina lo na matua le atua mātou loa le eisa mea whaingata ia te oe. Mātou loa mātou tatalo ia te oe le mano suafa Yesu. Ina ia whapena na apa atu lo wa au ma whaleleia mea uma. Wa eisa whamai lo iai New Zealand. Whangana whamai e ui iai le whamalo longa o lau o loa tāua. Mātou talo mo tina ia tina. Po lau au na whawhine le atua. Mātou wala au. O whapena on whaatino nisi o tātonga le o maua se tali. O mātou wala au ia te oe le maua le tali o me uma. Hallelujah, me uma e whaingatari tangata e whaingofia ia te oe. Mātou ta talo. Whae o mātou lima i lungo le ingoa. Whae o mātou lima whalolo atu ia te oe. I le pō lama nei le atua. Pai atu lo au whalolo tina ia tina. I ona whatungao. Whatungao a maua e whamai o lo iei se fula. Ua fula le whatungao. Ua whale tonu lo na whatungao. Mātou te whatuina na whatungao. Mātou te talo ina iei le mana o lo suafa. Whamalolo ina whatungao. A whai foi e te whinangalo iei. Le atua. Ua mātou lolo whinangalo e malolo tangata. Ai o le te talo po nei a maua tina le loto tele. Loto toa. Loto tele ma le whamalosi. Ia i loa ma mana tua la upu. O le upu o le ola. O lo whinangalo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your will, your will, your will. This is your will to be healed. Everyone to be healed. Hallelujah, your will. You are willing to heal your people. E te whinangalo e malolo tangata, e te whinangalo e saunga le mu tangata, e te whinangalo e soifua malolo ina tangata. E te le whaingatai a te oena suia whatungao le anga, whatungao fau. Le whaingatai lau a whiona suia whatungao fula, whatungao le lei, whatungao fau. Le whaingatai na e whaunga inasta mai tai fo mai, poseri fo mai. E le whaingatai a te oe, o mātou wala au a te oe, o na whatungao a fula. Ia sui whatungao fau, sui se whatungao le lei, i le mano suafo Yesu Kariso. E ilo ai e fo mai e matautia oe, ilo e fo mai e te mawhaia me uma ilo e tangata.
ele pupula wao e moni o famaoni o folfolanga matou tala mo tamai a salele mai le motu sae fa waulo famalolonga ya taie lona tino atoa ilona ao se yo ya lo fiona ao yo na ngaunga tino sono pona ivi ne ulo mamusele wau mala toto lona tino ia fa wau e pelan savali matulai ia masavali vali ia ipea malosi ia ipea mavivia tu ipea fa ngaina ona lima si mavivia choe fa wau pelo lo fa malolonga ia ilo no loto atoa tali tonu mala atoa fa wau no loto fa aftai choe peo le pelan fa maloloina fo yatu mavivia fa aftai yatu ya choe talo mola fine ya Nancy ia ila ngale leo la wa fiole tua ia ila fa malolonga ya te ia le tua tina ya vaine toluva ya sotanu na maelon tautonga le tua lo yes fa le tonu men fa tino e fo mailon tautonga fa le le mano sua fo Yesu fa le mano sua fo Yesu Kristo ma to talo le tua ia fa wa wailo fa malolonga ya vaine haleluya ma to vala au ya te oe le atali e ono tau sanga lona matua e ngoa o lona e ngoa faolaina so fara haleluya le atua matou valaau ia te oe o antong fitinga le ase afianga mai le whalawelawe tau tavale e le whainga tā ia te oe le whainga tāona e toi whaleleia le whainga tāona e whafoina o na ngau le whainga tāona e whaleleia o na manua o matou valaau ai matui natu lona e ngoa pe ono fae ai o matou lima lungo le nei lisi matui natu ia te oe la tari ia faolaina haleluya so faula lona ingoa mai le moto manono mai apolima uta le atua matou tatalo iai lau whamalolonga mana i ona i tūtino uma mai le whavelave sa fiai toi whafoi uma le mesa e whai ai te ngata mua matou tatalo mo tina ia soti le ai o whale mai le atua pa iatu lo wa whalolo i lona fatu se afianga i lona fatu se afianga le atua i lona fatu iai lau whamalolonga mana i ata ia lo matou tama hallelujah vi ai pea oe lo matou atua tele peso vi inga le atua tala mo tamai alie whawau lo whamalolonga tamai alie i ona ao le mana o lo lava suafa e whawau wai lo whamalolonga i alie hallelujah ia vi ai pea oe le atua e ona le mana e ona le malosi o malava hallelujah hallelujah tatalo mo tinai asirika hallelujah tatalo mo sirika ia foi ona siaki o lo fai hallelujah talo le atua le mano suafa Yesu e fa wai lo fa malolonga tinai asirika mai lo na fatu mo lo na system o na totonga uma hallelujah ina ia falia e pele mana fai va venga o lo matou atua ina ia tele peso lava vi inga le atua oi foi se tase o mai mo mai lungo penga te fai langi ne ia fiafi e mai o atua inga mai ese le atua ia le mana fa malo lo la o fio matou te fatonu ina matatalo ai ia mai ia faleonga ina mai tino la fanau o e fatotua ia te oi lo matou tama talo mo tamai alino swanki le motu sifo motu sai le atua ia le mana fa malo lo fa wau la fa malo longa tamai alino ia fa wau le mana fa va venga la wa fio le atua hallelujah ia lo wanga le ia la to ta o la to ngo nepo fo ia per vi inga ia choi fa tailo fa malo longa ia eli tailo fa malo longa ia cheia tu mau e pelo vi inga fa tailo fa malo longa le au matua umo la unga luenga wo mapaanga tinaya Susana mai lato uma sa fa maloloina le sa fa fetai tele le tua lo lava mana fa malolo malo tani mai mato vala au va ai pe va venga tutupu la unga luenga ai mai so le lalo langi nei le tua ia sanga i lo ai pe tangata matautia la ofio ma lo soifua la ofio mai ao lava ona vi ia oe fa va Fa'afetai tele lava le atua fa'aleo atu lo fa'afetai atama hallelujah tai le atua lo fa'amalolonga i le uolo tāua pe ona wina atu New Zealand tai tamai lo fa'amalolonga tina ia tina tai le atua lo fa'amalolonga tina ia vaine fa'afetai le atua lo fa'amalolonga hallelujah le atali ia
Faulaina, Taylor Famalolonga, Ya Nancy, Taylor Famalolonga, Ya Salele, Taylor Famalolonga, Ya Soti, Taylor Famalolonga, Ya Lie, Taylor Famalolonga, Ya Silika, Taylor Famalolonga, Ya Lino, Fatai foi lo Famalolonga, Ya Eli, lo Famalolonga, Ya Tanuasa, lo Famalolonga, Au Matu, Umo la Ungalwa, I must show Mato Tangata. E ui lava no matou talavou, ma mau lo matou malosi. A lo matou whawhetai leo no lo whamalolonga yo matou tino. Matou uma o lava I whanau lea tua. Whawhetai atu lo whamalolonga ma lau tau singa yo matou tangata. Mau e pēne malosi mai atoi. Tai o lea tua, tu maulo vi inga e whawawau. Whawhetai tele lava. Whawhetai tele lava. Oi foi tangata ma mai o mai mo o tatou mafuta whatasi lungo penga ta whailang. Le atua whaftaila o whamalolonga ia te lato. Taile mana whamalolo o whiolunga ia te lato. O aisa suafa o misi la mato taunu nei po. Awa e sila whiolo mo mia se fsosoni. Ia fsosoni atu la o whio ia te lato. Whaftai tele tu maulovi inga o i le whavavau. Pati whio wao. Hallelujah. Ia o e le atua. Hallelujah. Whawhitai tele lava. Hallelujah. Yeah. Whamanuia tele le tua se o tātou inga. Nia whiawhiu mai a tātou mawhitanga talo. Yeah. Ta talo mo ingona whamone a e whia ta talo ai a se umato e lau atu ingoa e tusi lalo i te ta talo ai. Whawhitai tele lava. O te whawhitai e tu foi. Tātou paanga mai mo mai ma ta talo mai mo ngā ruanga. Olo o tutupo i pewa venga ma whailonga me mana. Yeah. Mai se o tātou a inga. Va ai pele anga le leio le atua. O lo va ai pele anga le leio le atua. O lo va ai pele anga le leio le atua ono lau te talo. Fa malolosi atiri te talo. Ma ia fa malolosi atiri sava vali luma mo le le. Hallelujah. O le tele o lau laa I luma. O le tele foi na lo va ai o le manuia o le atua. E lo ele va ai se manuia I le nofo I pea. Nofo I pea le la sanga tas. La ai le si fast step. Ona eva aile el manuia nai na la aile si first step ona I lo foi leo el manuia nai na la aile si first step ona I lo foi leo va venga ona ta otoi na. Hallelujah. Ya o le tele o la walu luma o le tele foi na sau famnianga le tua. Ya ma lo fa time lo fa ma lo si nei po fa yatu tele o tatu tiute ya o tatu tu uma ya o fa penat fa noa ia mo de taulanga ma de tatu whaftai. Ia whamnuia tele le tu so tatu a inga nei po, whaia tele pesevi ingo le li, tala mo ngā luenga I whale alupo, whawau pe manuia o le atua. Ia le atua la mātu ta ape, whaftai tele lo whatasi mai, whaftai le upo e mau e peo mātu manat, whatupu mā losia I mātou e whawau e peo le mātu talo, peo la Yesu na whetalai e te talo so e ua le whawaiwai ia, mātou te whaftai lava I lau whio te o pei mātou te talo. E ui lava mātou te loa e mātou te talo. Ai lava le tatalo e tusa maro whina ngalo e tani ai ma whapenao na manui ai o mātou te ngata. Pea mātou te talo e tusa maro whina ngalo. Ia, whamanui e tele o te ngata nei po, le anga I atu, ia, so sani e taunu manui e a inga, mausa malolonga, whamanui e tele a whanau o le kārisia o whengai msuenga nei vai tau. Suenga malava mai lava I tūlanga lua se I o kolisi ma onga I lunga le university ia I le whamanuia o e lo mātou tua. Tuli loa ina foi whanau le kārisia o whengai mga luanga whawaitai mai se rau maua e tunu mau whengai ma o onga ia I le anga le leo lau whio. Tu mau mai e o mātou lunga manuia mai lau whio le tua te maa le alu mare nganga pa ia ma futa mai mātou nei ma so umai o le whamavau lava. Amen. Amen. Tasi lua tolu, to God be the glory forever and ever. Amen.